Bienvenue azot à l'île de la Réunion, bienvenue sur Créoleur TV. Mi amenn azot bat karé dan lé koin de La Réunion. Mi invit azot aujourd'hui fé in ti tour du koté de Terre-Rouge, à proximité de l'hôpital de Terre-Sainte, in ti koin ke lé gayar mèm. Et c'est sur le parcours de santé, terrain qui appartient normalement au conservatoire de La Réunion. Alors, nou va parl de ce petit coin-là, ke lé gayar. Néna osi kan mèm pa mal de plant. É la, nou lé zis an fas d'in pié d'oranzine. Mi raprosh amoin in ti pé pou mont azot in ti pé la, lé frui dé zoranzine. Alors, c'est un pied de bois qui a été importé à La Réunion. À une époque, le boug, li voulé fé de larzan avèk sa. Donk, li la inporté, an pansan ke tout lé zafèr noré bien marshé, mé malérèzman, la pa marshé konm k'i falé. Le projé la été abandoné é lé zoranzine la été mi de koté. Donk, lé devenu une plante, une espèce envahissante. Donk, nou voi in ti pé partou, hein, si nou travèrs sur ce parcours de santé, nou romark ke néna kan mèm pa mal de spésimèn. Alors, donk, nou va aprosh in ti pé la kaméra pou gard in ti kou la, zis si nou ariv à faire le point sur les fleurs. Fleurs d'orangine, et des orangines que nou pé retrouver, bien sûr, sur cet espace. Alors, nou plank anou in ti pé la é nou éséy de fèr kèlk zimaz pou zot. C'est un site qui est extraordinaire, puisque c'est un site où une association qui prend soin de ça, elle a décidé de planter des espèces de plantes endémiques de La Réunion. Nou va avans in ti bout, nou va marsh in ti bout dan ce sentier-là. É pi nou éséy de mont azot inn dé zéspès ke la été planté. Coin très apprécié des randonneurs aussi, des gens i vien pique-niquer le dimanche, juste par en haut, nou néna kan mèm un espace, un aire de pique-nique avec parking, tout ça, lé la. Et donc, voilà quelques spécimens, veloutier du bord de mer. Nou néna osi le mao, les mao de bord de mer. Spécimen ke lé zis la devan nou. Nou aprosh in ti pé, puisque nou va voir les fruits, lé la, si lé posib, voilà. Les fruits du mao de bord de mer. É pi néna osi kan mèm pa mal de plant, hein. Nou néna du goyave marron ki la été planté. Nou néna des plantes gayar mèm, ke nou trouv pu. Alors, nou néna osi des pieds de mao kan mèm, hein, pa mal de pieds de mao plantés dans cet endroit. Alors, le temps de sortir dans ce trou-là.